rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tama marilah kita bersama-sama kembali mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia, kasih sayangnya, petunjuknya dan pertolongannya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita kembali dapat berjumpa di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan semua apa yang kita lakukan dan kita niatkan pada saat ini mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, sekaligus menjadikannya sebagai salah satu daripada sebab keridhaannya dunia akhirat. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, keturunan beliau dan orang-orang sahabat-sahabat beliau dan orang yang mewaris beliau dan juga yang mengikuti beliau hingga yaumil qiyamah. Nah, masih tentang riya lah. Masih tentang riya. Insyaallah setelah riya ini nanti kita membahas kembali pengaruhnya ke kitab fikih kena. Jadi kada kita habiskan misalnya taat batin kena, setelah ini taat batin. Nyanyar maksiat batin, setelah ini nanti taat batin. Nah, taat batin kita bahas setelah kita membahas pengaruhnya kitab fikih. Kita kembali ke fikih. Sahdan kah tuh ucapannya? Sahdan. Isi inah. Majuin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala syahdan. Ketahui olehmu bahwasanya seorang yang mengerjakan ibadah itu ada kalanya semata-mata riya, yakni semata-mata ia maksud atau ia mengqasad dengan ibadatnya itu karena puji orang atau karena dapat harta. Jadi inya ini melakukan ibadah, melakukan amal, melakukan kebaikan-kebaikan, sebuting aja niatnya itu memang murni riya. Ada juga orang yang kayak ini Jarsidin. Boleh jadi karena hendak minta pujian orang, atau karena dapat harta. Kalau bubuhan tuan guru barangkali supaya dapat amplop. Apa dia bawa guru sekumpul? Duit juga ujungannya nang dicarinya. Orang nang kayak ini kada mau kuat. Kemudian atau karena dapat kemegahan. Hati kemegahan ini supaya memiliki posisi terhormat di mata orang, di mata masyarakat dan sebagainya. Sebagai dianggap sebagai harap lah pokoknya. Orang nang kayak ini kada akon diandak di belakang. Andak di muka terus, andak tampil terus. Andak dihargai terus. Pokoknya biar inya pandudian datang, tatap inya mencari tempat yang paling depan. Karena inya merasa inya memiliki keutamaan. Ini juga adalah riya. Atau barang sebagainya. Atau barang sebagainya.
maka yang demikian itu membatalkan akan pahala ibadat mereka itu. Batal pahalanya. Dan ada kalanya ghalib kasat akan riya, yakni lebih kasat akan yang demikian itu pada kasat ibadat. Maka pada masalah ini pun membatalkan akan pahala ibadat mereka itu. Artinya bercampur juga, tapi tak banyak rianya. Ini juga membatalkan. Apalagi nang dasar malulu sagan rian itu tadi. Nang bercampur aja nya kada kawa. Allah Ta'ala kada kawa menerima, kada akon menerima amal ibadat dan kebaikan apabila masih bercampur lagi niat lain daripada Allah. Di dalam Quran apa itu? Ala lillahid dinul khalis. Hanya saja Allah, bagi Allah itu agamanya, nang agamanya bagi Allah itu agama nang khalis. Arti khalis itu bahasa kita tuh kada bercampur. Dan kalis. Kalis itu siap disanga jadi kalau untuk tuh lah. Khalis. Murni. Kada ada campurannya. Nang kayak banyu suci lagi mensucikan. Makanya kita berwudu lah memakai banyu nang suci lagi mensucikan. Dan itu semata-mata zat. Banyu itu dia tak punya rasa. Banyu itu kada bisa rasa kecuali dibuati gula. Banyu itu kada punya bau. Banyu asli itu rasanya kada ada. Warnanya kada ada. Banyu tuh adalah warna kita nyaman, kita narenya buat banyu putih. Misalkan banyu putih dia. Kalau banyu susun apa warnanya? Nah, putih. Apa bedanya lo itu tadi menyambat banyu putih juga? Gitu. Kenapa Allah menciptakan mendatangkan banyu untuk kita bersuci, untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala supaya mengingatkan kita ke situ. Jangan bercampur. Banyu itu dipandang bila hendak berwudu, hendak mandi wajib, hendak mandi, hendak apa pakai? Nang bersuci-suci nih. Ucapkan di dalam hati atau di dalam muntung, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Segala puji bagi Engkau ya Allah yang telah mendatangkan air ini supaya kami bersuci untuknya dengannya itu. Wa ja'alna minal ma'i basyaran, dan kami jadikan manusia itu daripada banyu. Maka pensuci yang paling kuat untuk kita, alat bersuci yang paling kuat itu adalah banyu. Pian baudo imam maghrib sampai ke isya kada bebatalan kawaja lagi sembahyang tuh. Sampai ke subuh kada bebatalan masih kawaja sembahyang subuh. Sampai ke zuhur pukul liling sampai ke asar kada bebatalan kawa. Tapi kalau tayamum kada kawa. Tayamum tuh satu tayamum satu sembahyang wajib. Hendak maghrib, tapi kada boleh hendak maghrib. Pokoknya masuk dulu waktunya. Bila hendak bertayamum tuh masuk waktu, hanya sah bertayamum. Kada boleh tinggal 2 menit pian bertayamum, kada boleh. Masuk dulu waktunya itu, hanya boleh pian bertayamum. Ya karena kada sah. Syarat tayamum diantaranya adalah yakin masuk waktu. Hanya bertayamum. Nah, imbah bertayamum itu pian sembahyang maghrib Bapak. Lalu imbah sembahyang maghrib, sembahyang ba'diyah maghrib boleh tak? Tapi kalau sudah sembahyang isya, walaupun pian kada batal, kisahnya tidak. Maka pian wajib bertayamum kembali untuk menyelenggarakan sembahyang isya. Nah, karena apa? Karena kada kuat tayamum itu. Kenapa jadi kada kuat? Dia sudah memiliki sifat tambahan. Alat pensucinya tuh nah ada tambahannya sudah. Lain air tadi dasar semata-mata zat gitu.
Nah, jadi kita buka sedikit hakikat banyu tuh. Mengembalikan kita kepada asal kita. Itu. Jadi para kebenar lawan Nur Muhammad SAW itu banyu tuh, mengatakan. Masya Allah. Nah, kita kembali ke sini. Jadi membatalkan akan pahala apabila kita melakukan ibadat yang walaupun kita ini beribadat, hendak beribadat cuma masih bercampur lagi lawan macam-macam tadi niatan tadi, keinginan tadi. Dan ada kalanya bersamaan. Yang tadi tak banyak rianya. Tadi ada nang di atas tadi dasar ria sebulan itu, nang sebuting tadi. Ada nenek, ada juga hendak beribadat, cuma ada juga nang kasitunya nah. Cuma tak banyak nang kasitunya pada ibadatnya. Ini juga membatalkan. Dan ada kalanya bersamaan kasat ibadat mereka itu dan kasat ria seimbang. Antara ria lawan apa nih nang bujur-bujur ibadat nih seimbang di dalam hati itu seimbang, maka ibadatnya itu tiada diberi pahala sama seimbang aja karena ibadatnya itu menghapuskan akan kejahatan itu, maka hanyalah ibadat menghapuskan kejahatan. Kejahatan yang mana? Nang ria tadi nah. Nang 50% nang ibadat nih menghapuskan dosa si ria nih. Ya habis impas. 50 datang datang 50 habis. Minus 50 datang 50 habis. Ini sedemikian hebatnya para ulama kita yang membuka kepada kita masalah ibadat hati. Begitu berpengaruhnya. Nah. Cuma jangan nunggu ikhlas ibadat nih. Nunggu ikhlas. Sembahyang nunggu khusyuk. Aduh, kabila-bila pun sudah kayak itu. Maksudnya sambil jalan sambil dilatih. Nah, asalnya 100% dikurangi sampai habis. Begitu. Kenapa Jar? Kada hendak bang. Kada hendak bang ini suara bagus ini nih. Dia kada hendak bang. Takutan ria aja. Sumuran kada ada bang-bang. Birem dulu ria di Bapak juga. Supaya kadengaran orang, supaya macam-macam itulah. Supaya dianggap orang kada dalam di bank itu pikirannya untuk menyeru kebaikan kada, menampaikan suara aja. Menampaikan suara atau memanggil orang sekaligus menampaikan suara. Wah, itu kan ya bercampur tadi. Apalagi lomba mengaji, siar Islam sekaligus dapat hadiah. Kayak guru arsat bahari, lu belajar mengaji. Nak lomba aja nih. Aku jaga kayak guru. Amun marah semuridku ampe. Lu. Nah. Kaculi tahan. Ulun calo-calo hati desa kada tahan ya, Maksudnya kita tuh bila mengaji itu semata-mata menggunakan suara aja, nah kada ada pikiran lain. Tapi menurut ulunnya Bang sudah ada piala becubutan situ loh. Hadiah pertama 50 juta. Hadiah sudah nih nyata dah. Nah, itu rusak mental dah. Tapi bila kada hakun nangka itunya kada remi juga. Cuma ya jangan ke itu aja. Umuran jadi qori kada hendak belajar tasawuf. Ancam urat dunia. Pahalanya sudah nang ada di sarika Allah Ta'ala aja. Apa tadi semalam tuh ada hadis Nabi di sini nih.
nang satu apa ngarannya Hubbil Hazni itu satu lembah di dalam neraka jahanam. Neraka jahanam itu sudah paling paling bawah, sudah paling sakit dah. Ada lagi ceruknya tuh nah. Nah di situ bubuhan lu kiraat nang ria. Tumpukannya di situ. Jadi bila hendak melihat bubuhan kari di situ. Bubuhan kari nang ria-ria tuh. Di situ tumpukannya. Nabi madahi semalam tuh nasanya lah. Masya Allah. Nah, kita lanjutkan. Maka hanyalah. Dan rianya itu menghilangkan akan pahala ibadatnya itu. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullah. Imam Ghazali. Dan yang ghalib padaku pada masalah ini bahwasanya tiada sunyi daripada dosa dan siksa. Jadi riya nini nah ujar Imam Ghazali madahi riya nini nang banyak benar maulah manusia itu kehilangan pahala dan banyak mendapatkan siksa daripada Allah. Kenapa? Karena ini adalah riya ini adalah apa semalam itu? Syirik nang samar. Syirik nang hampir kada ketahuan. Sekurang-kurangnya amalan itu bila kada menampayakan di orang, nang disebut riya tadi, menampayakan lawan diri sendiri, nang disebut ujub. Mahadapakan amal lawan diri seorang, itu ngarannya ujub. Bila mahadapakan amal lawan orang, itu ngarannya riya irawan. Mantap juga. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap juga. Ujar suara, ujar hatinya sedang ujub. Tapi kalau sudah ada juri di muka situ, jangan akan juri lah. Dalam hatinya tuh, riang ngarannya. Tapi kalau kayak ini guru jangan akan Fatihah ulun. Jar bubuhnya kenapa sih itu kada hendak membalo, hendak kawadah guru belajar Fatihah, riakin aja. Riak kenapa kada bisa toh membaca Fatihah. Soalnya pian datang kawadah guru membawa Fatihah pian tuh nah. Jangan kada-kada tuh datangi guru. Guru nang harat-harat mengaji tuh. Bawa Fatihah pian tuh nah, dibawa. Kenapa bila Fatihah tuh kada bujur? Kada sah sembahyangnya. Kada sah sembahyangnya. Untung juga di sembahyang itu bapak-bapak dan ibu-ibu saudara-saudara 5 aja nang wajib. Rukun kauli itu 5 aja, tapi ini dilengahakan ini. 1 takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu takbir nang panambayan waktu kita sembahyang, nang dipesertakan lawan niat. Allahu akbar. Bujur lah tuh bacaan tuh harus Allah bercampur waw. Allah bercampur waw. Ada juga cepat-cepat Allah. Alifnya hilang, lamnya hilang, anunya Allah. Allahu akbar. Ada juga mantol Allahu akbar. Ada juga miring beimalah dikit Allahu akbar. Ada juga. Ada juga baknya tuh bersabdu Allahu akbar. Oh, iya.
Nah ini harus diperiksa ini. Delapan huruf aja tuh. Alif lam lam ha. Alif kap ba ra. Diperiksa itu. Amun nang takbir intiqal, sami Allah liman hamidah, Allahu Akbar. Itu kan sunat. Biar kada bujur ya paling kada berpahala. Tapi bila takbiratul ihram kada bujur, kada sah. Penambahan dah gugur. Ada juga nang haknya tertambah Allahu Akbar. Oh jangan. Allahnya sebuting dah. Nang hu akbar nang nini na. Hu-nya nintang. Mana nang sebiginya ini. Tertambah. Memasukkan guru aja. Allah. Hu akbar. Oh. Ya, masukkan niat ya. Itu pian nang kada diperiksa itu tuh. Apalagi yang kedua Fatihah. Itu mesti diperiksakan lawan guru. Imba Fatihah napa? Nang ketiga membaca tahiyat sampai kepada syahadah. At-tahiyatul. Batal. Urang at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah. Ini kada tayyibatul lillah. Di itihiyai pulang kena nang tuntunan salat lengkap nang bejo di pasar tuh. Di situ. Lihat hurufnya. Nah, apalagi nang wajib sholawat. Sholawat. Ya sekurang-kurangnya sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nang terakhir, nang kelima, salam. Salam itu nang wajib sampai mim. Assalamualaikum. Itu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak kamu mahiran yuk anak masuk kormoro. Assalamualaikum. Mahiran. Lawan SMS kan gitu. As titik WR titik WB titik. Ada juga nang as titik. Aduh, rusak. Ana 5 macam ini nah, lengah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau Imam Hanafi boleh menghilangkan alif lam tapi ujungnya pakai tanwin. Salamun alaikum. Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i kada boleh. Alif lamnya mesti kana. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, pilih mana pian? Jadi kalau mikum tuh kada ada mazhab satupun nang mikum tuh atau melikum tuh ada. Nah, itu qadariyah kalau bapak pariksa nang kakak itu. Nah, jadi dia Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, nah ini jasidin ngalih bana malapasakan riyani ngalih. Selama masih ada urang di higa-higa kita, selalu ada riya nangaran mengintai itu. Nah, selalu itu. Kuncinya bertauhid. Anggap apa? Urang ini kada mendengar, urang ini kada melihat. Nang melihat cuma Allah, nang mendengar cuma Allah. Jadi inti sabarataan itu untuk menghilangkan maksiat, baik maksiat zahir maupun maksiat batin, musyahadah atau muraqabah. Merasa Allah lah yang mengawasi,
merasa kita memandang kepada Allah. Dan ada kalanya lebih. Ada pulang sini. Kasat ibadat pada kasat riya. Maka Imam Ghazali pada masalah ini bahwa aku harap bahwasanya tiada hilang pahala sekedar segala ibadatnya dan sah ibadatnya itu lagi diberi pahala atasnya. Tapi disiksa atas kasatriyanya itu atau dikurangkan pahala ibadatnya sekedar riyanya itu. Nah, kalau tak banyak nang bagusnya Imam Ghazali, tak banyak bagusnya pada riyanya, aku jasidin berharap mudah-mudahan pahalanya nah itu nang kawa mah pusakan nang riyanya tadi atau muntuhan manyiksa juga kada lawas sakadari riyanya itu nanti. Nah ini Masya Allah, berat benar. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, apa Imam Ghazali tarusnya? Nah, ini aja gaunya kalau masalah ini. Kalau masalah tasawuf kada kau dilawan. Kiblatnya kasih tuh berataan. Siapa aja orangnya. Nah. Wal akhbaru fil hasadi wal kibri warriya'i wal ujbi kasiratun wa yakfika fiha hadithun wahidun jami'un faqat wa rabnul mubarak bi asnadihi an rajulin annahu qala al mu'azin ya mu'az hadisni hadisan sami'tahu min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini anak terakhir sudah di masalah ini. Nah, jadi apa aja Imam Ghazali? Nah, artinya bermula beberapa hadis pada menyatakan akan hasad. Hasad itu apa semalam? Dengki, hasad, dengki, dan kibir atau sombong, takabur, dan ria, menghadapkan amal lawan orang, dan ujub, menghadapkan amal lawan diri. Itu amat banyak ya sidin nang 4 macam neneh. Dan mamadalah engkau di dalam hadis yang satu yang berhimpun di dalamnya itu segala yang demikian itu, maka sesungguhnya telah bercerita Ibnul Mubarak akan hadis dengan isnadnya daripada seorang laki-laki bahwasanya berkata bagi Mu'az, hai Mu'az, Mu'az ini Mu'az bin Jabal, sahabat Nabi. Nah, ceritakan olehmu akan daku akan hadis yang engkau dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, qala fabaka Mu'adz hatta zanantu annahu la yaskutu thumma sakata thumma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ya Mu'adz inni muhaddisuka bihadisin in anta hafiztahu nafa'aka indallah wa in anta dhayya'tahu wa lam tahfazhu in qata'at hujjatuka indallahi yawmal qiyamati ya Mu'adz innallaha tabaraka wa ta'ala khalaqas sab'a aflakin qabla an yakhluqas samawati wal ard fajala li kulli sama'in minas sab'i malakan bawwa ya Allah malakan bawaban 'alaiha ya kah. Nah ini kisah nang 7 langit nih kenalah. Nah sampai di amal kita ini nih tasanggak di mana nih amal kita selama ini lihat begini nih. Ini panjang hadis ini.
Kita menyangka nih bagus damal nih. Bahkan malaikat aja menyangka. Ini amal bagus. Bahkan diarak. Sampai ke langit 1, langit 2, langit 3. Diarak oleh malaikat. Sekalinya ditolak oleh Allah. Nah ini. Jadi kisah Sayyidina Mu'adz nih. Artinya kata seorang laki-laki. Maka menangis Mu'adz. Tadi kan berkisah lalaki, seorang laki-laki, wahai Mu'adz, sampaikan kepadaku hadis nang paling pian ingat, nang paling pian penting. Ini hadis ini sampaikan kolon. Kalau pian pernah mendengar hadis ini dari Rasulullah SAW, nang hadis ini penting benar. Menangis Sayyidina Mu'adz nih. Ditagih tadi, menangis ini. Hingga aku sangka bahwa ia diam. Apabila tuntungnya menangis nih, ada yang mau dikasih ampihan tuh nah, Sayyidina Mu'adz nih. Kemudian maka ia diam. Maka kata Mu'adz, telah aku dengar Rasulullah SAW bersabda, ibuku hai Mu'adz. Kita kah? Ibuku kah? Apa toh? Nah, kita lah. Bahwasanya aku hendak bercerita akan dikau dengan satu hadis, jika engkau pelihara akan niscaya memberi manfaat, ia akan dikau. Bila ikap ingat akan ya Nabi ini bermanfaat nih. Ini cukup dah Mu'adz ini cukup bener nih. Sangu ba'amal rajin, perlu bersangu juga sambil ba'amal tuh apa sangu, nang apa nang harus diwaspadai ketika kita ba'amal. Jadi kita hidup nih jangan tahu ba'amal aja. Cari juga nang apa nang bisa membatalkan amal. Supaya kita nih jangan merasa kepedean. Begitu sudah merasa ba'amal, rasa berpahala aja. Nah, dan jika engkau hilangkan akan dia, bila ikam kada ingat Mu'adz ini, kada ingat lawan ini nah, tiada engkau pelihara akan dia, niscaya putus hujahmu di depan Allah Ta'ala pada hari kiamat. Kada tahu lagi deh ikam dah. Kada kamu pandir lagi ikam di hadapan Tuhan, mun ikam kada ingat lagi lawan wasiatku nang ini Nabi nah. Ini kada ingat nih. Bahaya ikam. Yakni tiada dapat engkau jawab kepada Allah Ta'ala pada hari kiamat, hai Mu'adz, bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan 7 malaikat dahulu daripada menjadikan 7 patala langit. Jadi sebelum langit diciptakan Tuhan itu nang 7 tuh diulah Tuhan dulu malaikat 7 malaikat nih diciptakan Allah, dan 7 patala bumi, maka menjadikan ia bagi tiap-tiap satu langit daripada 7 patala langit akan malaikat yang menunggu atas pintu langit itu. Jadi nang 7 ini spasial berjaga di pintu langit masing-masing. Langit 1 itu, langit 2 itu orangnya. Dikira ini merajia nih. Langit 1 vaksin pertama sudahkah? Langit kedua itu kan diberikan orang. Suntek lo jurangan nih. Masuk. Ya kayak itulah. Nah kena ada nih hadis ini kena ini panjang masih nih kisah nih. Nah mudah-mudahan kena di waktu yang akan datang kita akan bisa membuka hadis ini dan kita bisa waspada. Di langit pertama rajia sombong, langit kedua rajia ria, sombong kada, ria iya, parah emang langit kedua yang gitu. Oh, langit pertama kada sombong, langit kedua kada ria, langit ketiga penyambutan. Parah pulang. Ada tuh boy kena lihat akan di sini kita insyaallah. Nah. Jangan lagi beramal membaca orangnya juga. Nyakiti hamba Allah ya juga. Ais, kada awas sudah. Lihat aja kena ini. Seakan-akan akhirnya kita ini kada awal lagi mengatakan bahwa amal ini modelnya diterima Tuhan. Kada kau sombong lagi kita lo nama amal kita, ada kawal lagi. Bahkan gue ini sampai langit ke-7 tuh lolos sampai ke hadirat Allah. Ya Tuhan mulikakan. Ajar malaikat kenapa ini? Ikam ya Tuhan kada tahu. Aku nang tahunya pukulakan kamu hanya pukulakan ke punggungnya, pukulakan amal itu ke perutnya. Aku kada terima. Luar biasa. Ini mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmah dari kisah ini kan.
dari hadis Nabi ini, sehingga kita bisa menjaga ini seberataan. Dan jangan bersombong-sombong ketika kita melakukan amal kebaikan. Mintalah tolong kepada Allah, karena segala amal kita nang baik-baik itu adalah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang sabuting ini ikhlas yo pangna iyanya gitu. Jadi kuncinya tuh kasih itu juga. Nah, jadi bagus banget kita nih belajar ya. Mahilangkan riya ilal ikhlas. Kepada ikhlas. Kayak apa supaya ikhlas dia? Buangi ria, buangi ujub. Buangi ria, buangi ujub. Kayak apa menghilangkan ria lawan ujub? Belajar tauhid. Belajar tauhid. Sifat 20 jangan kada belajar. Ulangi pulang YouTube nang sudah dibuka itu. 61 video sudah tuh. Tapi bukannya sekali aja menonton. Coba dibuka, buka pulang kitabnya. Nah, di situ tuh. Nah, demikian yang ulun sampaikan. Mudah-mudahan nang ini dapat menjadi manfaat bagi kita berataan, kita seberataan. Kada tak kecuali pian aja ulunnya juga. Mudah-mudahan engkau kita mengamalkan dan mensucikan segala ibadat kita daripada nang rigat-rigat nang ada kakaruan, sehingga ibadat kita ini menjadi ibadah ikhlas dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian, salah hilap mohon maaf, mudah-mudahan kita sehat selalu dan mendapatkan perlindungan Allah, petunjuk Allah, dapat kekuatan dan terus istiqamah di dalam melakukan kebaikan-kebaikan, dan mudah-mudahan pertemuan pulang kita di minggu yang akan datang. Hadanallahu ajmain, wabillahi taufiq wal hidayah, wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.